Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah dari Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala min jami'i awliyaillah wa asfiyaillah, khususan li sahibi hadhihi salawat suratan Muhammad al-Nabi wa rasulihi wa furu'ihi wa man intasaba sanadi ilaihi syunillahi lahum wal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا آل سيدنا محمد بعدد فضل الله. الله صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا لسيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعدد رمل القفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الهبوب والثمار. سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى لسيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق.
الخلائق. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة. وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين والشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة المهديين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli sul wa ma'mul bila haladis syafi'ina wa habibin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala man wa bihi salafuna salih wa ala man wa bihi syekhuna khususan ila musannif hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba yaktubu abadal abidin wa zaharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wal muslimat. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi wa hasyarana bi zumlatihi amin.
sifat yang membahayakan bagi seseorang hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, yaitu al-kibru, yaitu bersifat sombong. Sombong yaitu merasa di dalam hati, mengakui dirinya itu lebih besar dari orang lain, dan merasa tinggi kedudukannya, dan merasa di dalam hatinya itu merasa dan mengakui lebih mulia daripada orang lain. Nah, jamaah yang dirahmati Allah, kemudian sifat yang membahayakan bagi seseorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang berakibat bahwa seseorang yang memiliki sifat sombong, maka dia akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, yuhsyarul jabbarunal mutakabbiruna yaumal qiyamah fi suratid dzarri yata'uhumun nas lihawanihim 'ala Allah azza wa jalla. Yuhsyarul jabbarunal mutakabbiruna, nanti akan dikumpulkan, dihalau di padang mahsyar orang-orang yang mereka itu merasa gagah. Jabbarun, orang yang merasa gagah, merasa kuat. Al-mutakabbiruna, dan lagi mereka itu di dalam hati mereka merasa besar, merasa mulia. Nah, mereka itu nantinya dikumpulkan yaumal qiyamah, pada hari kiamat, fi suratid dzarri, dalam bentuk rupa semut yang kecil. Nah, jadi orang-orang yang mereka itu sombong di dunia ini lah, merasa baik pada orang, merasa mulia pada orang, merasa hebat, merasa kuat. Mereka itu nantinya akan dibikin kecil oleh Allah Subhanahu wa taala, diulah menjadi halus mereka itu. Yata'uhumun nas, padahal mereka itu lah orang-orang yang sombong tadi, mereka itu memijak oleh segala manusia. Jadi kenanya di hari kiamat itu lah, di padang mahsyar itu kena orang-orang yang sombong itu kena dijajaki orang. Dibikin halus nang kaya samut, jadi kada melihat orang. Diulah nang kaya samut halusnya, jadi kada melihat. Jadi manusia nang di padang mahsyar itu kena, ya kah, dijajakinya kena orang-orang nang sombong ini. Lihawanihim 'alallahi azza wa jalla, kenapa mereka itu dibikin kecil, dijajak mereka itu kena oleh manusia? Karena sangat hina mereka itu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi munnya kita di dunia ini merasa hebat, merasa baik, merasa mulia lah, dan merendahkan pada orang lain. Nah, kena hari kiamat kita itu dibikin halus oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang sombong itu mengaku lah, merasa di dirinya itu, dalam hatinya itu merasa besar, merasa mulia daripada orang lain. Setiap
tiap-tiap merasa lebih, hukumnya adalah takabbur. Hatta hayawan, sampai-sampai inya itu merasa lebih baik, lebih mulia daripada binatang. Nah ini jadi Imam Ghazali pepalingannya nih, kita disuruh tawadu. Nah, merasa hina diri, merendah diri lah. Bahkan kita itu hinanya kita, jahatnya kita itu lebih hina dan lebih jahat daripada binatang. Nah itu pepalingannya. Kalau kita ini merasa baik, merasa bagus, merasa mulia daripada binatang, hati kita ada merendahkan lawan binatang. Hatta lawan binatang, sampai kepada binatang. Lawan manusia jelas sudah. Nah, kemudian lawan binatang pulang dia Imam Ghazali. Nah, itu pun termasuk mutakabbir. Jadi Imam Ghazali termasuk orang yang sombong juga. Nah, melihat warik misalnya, lihat warik nih, lalu dalam hati nih, warik nih jelek bener aja, bunga sako aja misalnya. Nah itu sombong juga itu. Pokoknya kada boleh kita ini merendahkan, menghina segala ciptaan Allah Subhanahu wa taala, baik itu manusia atau binatang. Kada boleh kita. Maka Imam Ghazali, kalau kita merendahkan manusia, memuji kepada diri kita, menghinakan akan binatang, merasa mulia kita pada binatang, maka kita itu Imam Ghazali adalah mutakabbir, termasuk orang-orang nang sombong. Nah, mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ke dalam hati kita ini kesadaran bahwa hendaklah kita ini selalu bersifat katawaduan, bersifat kehambaan. Sebenarnya kita hidup di dunia ini kadada yang kita bangga-banggakan tuh kadada sebenarnya. Ilmu, umpama kita membanggakan ilmu, kepintaran, kecerdasan kita. Kita ini lahir dalam keadaan telanjang, dalam keadaan kada tahu apa-apa kita. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Bermula Allah Subhanahu wa taala yang mengeluarkan kamu dari dalam perut ibumu. Kada keluar sarungan kita, walaupun secara zahirnya bidan yang mengeluarkan kita, tapi itu Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kekuasaan lah. Allah yang mengeluarkan kita itu dari dalam perut ibu kita, itu Allah yang menyampaikan. La ta'lamuna syai'a. Kita itu sedikit pun tidak mengetahui apa-apa. Nah, jadi kita ini sebenarnya mulai di dalam parut sudah kita ini jahil. Sampai wajah ini lah, sampai wajah ini. Nah, kita ini tahijab tadinding aja sebenarnya. Tahijab tadinding, kita merasa berisi diri. Kita ini merasa berisi diri. Nah, gara-gara merasa berisi diri, lalu berisi kemuliaan, pangkat, jabatan, kedudukan, keistimewaan, apapun. Nah, lalu taitihi itu tadinding Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu orang mengumpati hawa nafsunya, nafsu amarahnya, lalu merasa hebat, lalu merasa harap, sombong dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam Quran Allah taala berfirman, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Ilmu yang diberikan Allah wadah kita ini itu sedikit, qalilan, sangat sedikit. Itu pun diandaki juga, bahasanya diandaki Tuhan. Lalu kita nih tahu. Nah,
berilmu, paham, mengerti, diberi Allah Ta'ala akal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lawan binatang kita kada boleh juga merasa hebat pada binatang, bisa harap binatang pada kita. Melihat iwak kita, iwak tuh nah, lihat di akuarium loh, rasanya iwak tuh rasanya kada berenai iwak tuh, di mana guringnya. Nah ada kita ini kelemahan kita nih, bisa guring, bisa mengantuk. Nah kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala itu jelas sudah la ta'khuduhu sinatun wala naum, Allah itu kada mengantuk, kada guring. Nah ada kita ini bisa mengantuk, bisa guring, itulah merasa hebat, merasa kuat, merasa mulia. Kada kawa kita nih manahani mengantuk tuh, kita kada kawa. Manahani guring kada kawa juga kita. Jadi kada patut kita ini sebenarnya merasa hebat, merasa mulia. Nah, kada patut kita. Nah oleh karena itu kita ini dilajari lah, hendaklah kita ini bersifat zuhud di dalam hati. Apa arti zuhud? Yaitu kita ini merasa lah memiliki tapi tidak merasa memiliki. Jadi orang zuhud itu memiliki tapi tidak merasa memiliki apa-apa. Itu orang zuhud. Seandainya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karunia anugerah alim, berilmu, pintar, cerdas, inya kada merasa berilmu itu, kada merasa berisi ilmu, tetap di dalam hatinya itu nang alim tu Allah, nang berilmu tu Allah, inya ini jahil. Nah, kada berisi apa-apa. Nah orang-orang nang semacam inilah nang mereka itu mendapat keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi kedudukannya kita ini lah zuhud. Nah kemudian belajar jadi hamba. Hamba itu kada merasa, kada memiliki apa-apa, itu hamba. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun dinyatakan oleh Allah sebagai hambanya di dalam surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Rasulullah itu subhanalladzi, maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala nang telah memperjalankan hambanya. Jadi Rasulullah itu kada merasa Rasulullah itu berjalan, kada merasa Rasulullah itu naik ke langit, itu kada merasa. Kalau pangsidin yang walaupun dengan roh dan jasad, Rasulullah itu dengan jasad dan rohnya naik Isra Mi'raj itu kan, naik ke langit pertama sampai langit ke-7 lah. Itu Rasulullah. Nah, ayatnya demikian. Subhanalladzi asra ay usriya, Rasulullah itu diperjalankan. Siapa yang menjalankan? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kita ini mintu juga, seharusnya sepantasnya kita ini juga belajar hendak jadi hamba. Nang kayak apa caranya? Bilanya kita berjalan, jangan merasa kita nang kawan nang kuat berjalan. Nah gunakan tauhid kita, musyahadah kita kepada Allah, pandangan suhud hati kita, suhud pandangan hati kita ini ketika kita berjalan, bahwasanya kita ini dijalankan oleh Allah. Ketika kita duduk, kita ini didudukkan oleh Allah.
Ketika kita ini bergerak, Allah yang menggerakkan. Ketika kita berdiam, Allah yang mendiamkan. Itu pas tauhidnya. Nah, kada mau saraba kita Pak Ibu. Ini bagaimana kita? Oleh karena itu, orang yang bertauhid, orang yang ma'rifat kepada Allah, buahnya itu akhlak ke dalam dirinya. Apa akhlaknya? Ya tawadu. Nah, kada mau sombong. Apa dalam Quran? Wala tamshi fil ardi maraha. Ya Tuhan, ikam jangan berjalan di muka bumi ko ini dalam keadaan maraha, yaitu merasa hebat, merasa bangga, merasa besar diri, merasa sombong. Nah, mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati kita merasa kita ini selalu dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita ini nang rancak kita baca toh la haula wala quwata. Kita ini kada berisi daya dan kekuatan. Di majelis ibu-ibu hari Selasa tadi kita nih bersyukur, kita nih diberi nikmat kita bermajelis sembahyang berjemaah, bermajelis, bersalawat, berada di tempat yang mulia, di tempat yang baik. Mudahan kita diridui oleh Allah Subhanahu wa taala, mudahan istiqomah di dalam kebaikan. Itu aja doa kita, harapan kita, mudahan Allah taala ridho. Kemudian kita bersyukur, berterima kasih lawan Allah Subhanahu wa taala karena Allah memberi nikmat lawan kita semacam ini. Diberi umur, diberi kesehatan, dibukakan hati kita. Ada seberataan orang tawa kayak ini. Nah, bersyukurnya kita kepada Allah itu sebenarnya kita kada mampu juga bersyukur itu sebenarnya. Jadi kau bersyukur itu apa? Allah taala juga yang menolong. Itu. Jadi hakikatnya nang bersyukur itu pun sebenarnya al-masykur, Allah nah sebenarnya nang bersyukur itu. Ada kita. Nah, iwak berarti iwak, hebat iwak pada kita. Nah, ayo pian, kada ada kisah lamas tuh, kada ada iwak tuh tahan dalam banyu. Burung kada kawa gitu pada harap pada burung terbangnya ke sana kemari. Bahkan tawakalnya burung jar Nabi lebih hebat burung itu tawakalnya, kada tahu arahnya tulak. Nah, kalau pang sudah di mana rezeki itu kada ada, penting terbang dulunya, tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Berpagi-pagi dalam keadaan kosong paruhnya, talihnya, bulik dalam keadaan penuh dan kenyang burung itu. Tawakalnya kepada Allah. Kita telah mempelajari tentang tawadu dahulu, ya kan? Tawadu sudah kita membacakan. Keduanya adalah dua sifat yang berlawanan. Kita diperintah bertawadu, dilarang bersombong diri, baik di perkataan, di tingkah laku dan perasaan hati. Nah, jadi sombong inilah bisa kayak ini. Pertama, sombong itu bisa alamatnya nih, tandanya di mana? Di perkataan. Di perkataan itu apa? Bisanya berucap aku ini lebih baik daripada si A, aku ini lebih mulia daripada si A, lebih hebat, lebih mulia, lebih tinggi tetal, pangkat, kedudukan dari si fulan. Itu sombong. Nah, itu dari perkataan. Nah, contoh siapa? Contoh iblis. Iblis itu inya berucap
Apa jar iblis? Nah, ujar iblis, inya itu apa? Merasa inya itu lebih mulia. Seperti kesombongan iblis, inya mengaku lebih mulia daripada Nabi Adam. Tatkala Allah menyuruh menghormat kepada Adam, iblis berkata, aku engkau jadikan daripada api, Tuhan. Engkau menjadikan aku daripada api, sedang Adam engkau jadikan daripada tanah. Patutkah aku ini sujud kepadanya? Nah, ini kan kata-kata pertanda iblis itu sombong melalui ucapan, melalui perkataan. Nah, bisa juga sombong itu daripada tingkah laku, bisa juga. Tingkah laku kita itu bisa jadi sombong. Ada mau tabun sapa, nih cengang, ada mau tersenyum, beimbai lawan orang susah, kada pede, beimbai lawan orang nang kada bungas koler, tak kumpul lawan orang susah kada hendak, mbak kumpul nang bedahi-dahi hanyar, nang kada bedahi kada, karena kada bedahi hantu misalnya. Tingkah laku gelagat diri kita ini bisa lah, bisa sombong. Makanya almarhum Abah Guru Sakumpol itu Sidin, Abah Guru Sakumpol itu Sidin, ketika Sidin itu sebelum keluar daripada rumah hendak ke langgar raudhah, hendak ke majelis, Sidin itu bermohon berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala. Napa jar Sidin? Sidin kadada dalam hati Sidin itu merasa bangga, merasa hebat, merasa lebih daripada nang lain. Daripada segi apa? Daripada segi jamaah. Oleh jamaah kan kita kada mau hitung lagi. Puluhan ribu jamaah nang hadir majelis Sidin. Tapi apa Sidin? Akhlak Sidin, adab Sidin, tawadu. Apa yang Sidin ucapkan? Ya Allah, ya Rabb, ulun memohon lawan pian, meminta lawan pian, mudah-mudahan dengan barokah jamaah nang hadir ampuni dosa ulun. Nah, ya hebat kak. Ini ketawaduan ngaranna. Kalau bang misalnya melihat jamaah banyak, rasa hebat, rasa mulia, rasa bangga, lah itu kan ada Abah Guru Sakumpol Sidin. Nah itu ketawaduan Sidin. Jadi berdoa Sidin malahan kayak itu apa? Barokah. Nah itu bang, barokah jamaah nang hadir je Sidin. Nah sekian banyak nang hadir nih, mudah-mudahan ya Allah ampuni dosa ulun. Nah Sidin merasa banyak dosa, banyak kesalahan. Dan diantara kata waduan Abah Guru Sakumpol itu, apabila ada tamu-tamu lah di rumah lah, tamu karena bulikan kan banyu-banyu ini kan banyak ada sisa biasanya ya kalau banyu nih. Nah sisa-sisa bekas orang nang di rumah Sidin itu lah, jamaah tamu tuh bekas, ada bekas-bekasnya itu, umpama teh dikumpulkan teh, nah, umpama baju putih sama baju teh dikumpulkan baju putih, dia apa? Diminum oleh Sidin. Nah, itu ketawaduan ngaranna. Kalau pang merasa jijik misalnya kan lah, kada. Oleh karena itu diantara ketawaduan dok itu jar kita itu merasa nyaman aja memakai bekas ampun orang. Umpama cangkir nggak ada lagi nang bersih nih lah, cangkir nggak ada lagi nang bersih, kita hendak minum
pakai nang ada itu aja kada apa. Kada merasa jijik, kada merasa apa ngarannya itu, asa kada nyaman. Nah itu ketawaduan juga sebenarnya. Itu luar biasa lah. Dan sombong itu bisa di perasaan hati lah, di perasaan hati. Karena kibir, sombong itu adalah sifat Tuhan. Zalimlah hukumnya jika mengakui hak orang lain. Nah, jadi nang jakai berat nang patut lah, nang wajib bersifat takabur, sombong itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari sini zalimlah hukumnya jika mengakui hak orang lain. Nah, zalim kita. Jadi bilanya Allah Subhanahu wa ta'ala patut bersifat sombong, lalu kita ini mengambil sifat Tuhan sombong, berarti kita itu zalim, hukumnya mengambil. Nah, hukumnya mengambil kita. Mengambil ampun siapa? Mengambil hak ampun Tuhan. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa huwal kabirul muta'al, dialah orang yang maha besar lagi maha tinggi, Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingatlah, kibir itu sebesar-besar maksiat hati. Nah, jadi sombong ini sebesar-besar maksiat, dosa di dalam hati, dan seberat-berat siksa yang akan ditemui di akhirat kelak. Ia sulit berkembali dan bertaubat. Lah, contoh Fir'aun. Nah, Fir'aun itu sampai inya mengaku hebat, merasa mulia, merasa gagah. Nah, pokoknya mantap segala-galanya Fir'aun ini, sampai mengaku jadi Tuhan. Nah, kada maunya terdinding untuk sulit untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dengan adanya sombong itu terlindunglah dosa dan kesalahan. Nah, jadi orang nang sombong ini inya kada merasa salah lah, dan kada merasa berdosa. Padahal orang nang sombong ini sebesar-besar dosa, sebesar-besar maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, terdinding. Nah, lalu kita orang nang tawadu ini lah belajar tawadu. Napa amalannya? Astagfirullah. Nya ada juga nang kayaknya pian nangarang sombong tuh bisa di hati lah, di hati tadi. Orang memuji kita misalnya, nya bisa aja di lidah ini alhamdulillah ya. Nya bisa lah. Kalau nya kada ada ilmunya, kada diberi hidayah oleh Allah, bisa aja nang lidahnya alhamdulillah, tapi hati masih genah. Hati ini masih sombong lagi, masih memuji ke diri. Nah, merasa kenal hati di sini. Nah, padahal di luarnya tuh sebenarnya lah memuji Tuhan Allah sebenarnya. Kada sombong toh, kan tawadu artinya alhamdulillah jadi luar. Padahal di dalam hati hanya aja tahun aja. Misalnya, nah itu di dalam hati sudah sombong artinya. Nah, di dalam hati kita. Nah, jadi orang nang sombong apa, orang nang tawadu lah, amalannya itu istighfar. Oleh karena itu di antara sebagian ulama tasawuf, apabila kita ini Pak Ibu dipuji oleh orang, kita itu berdiam aja. Mafian nek, nah, macam-macam pujiannya nek. Bilang tak ambung-ambung awak, kada kisah lagi itu bang, sudah ganal baju, hidung beganal, nah talinga beganal juga. Himung banannya, nya nafsu ni kan tujuh dipuji kan. Nah, jadi bolehnya dipuji orang tuh berdiam aja kita, berdiam, montong nih,
berdiam aja. Hati bang, nah hati lawan Tuhan. Ini nang pas, diam aja. Hati kita lawan Tuhan, ya Allah. Ingat tuh sebenarnya ya Allah memuji pian, lain muji ulun kata. Nah ini dalam hati lah. Nang bahayanya ini kada apa-apa kalau pena kita ini bersilat lidah lawan Tuhan. Di luarnya kita alhamdulillah, tapi di dalam hati kita bangga lawan diri masih. Ada merasa atau merasa dengan apa yang dipujiakan oleh orang ke diri kita merasa berisi. Nah itu takabur juga masih. Nah jadi amalannya istighfar lah, minta ampun. Orang nang mengamalkan istighfar, mereka itulah orang nang merasa berdosa, merasa salah. Nah orang yang merasa banyak dosa, banyak kesalahan, kada tentu inya merasa mulia. Nah, jadi kuncinya kayak itu aja, supaya jangan takabur, supaya jangan sombong. Pertama kita belajar jadi hamba, jangan merasa memiliki apa-apa. Itu zuhud tadilah. Walaupun segalanya kita miliki, tapi kita kadang merasa memiliki itu ampun Tuhan ya kita. Yang kedua kita belajar jadi hamba. Kita ini kadang memiliki apa-apa dan kadang kawa apa-apa kita. Itu hamba. Nah, katakan kita hidup ini jangan hendak jadi jangan hendak jadi Tuhan. Munnya jadi Tuhan, kita itu zalim, mengambil hak orang lain tadi. Karena segala kemuliaan, kehebatan apapun itu ampun Tuhan. Nah, kada boleh kita mengambilnya. Kita lalakian nih lah, kada boleh merasa mulia pada bini, merasa hebat pada bini, kada boleh juga. Kita lawan anak sama aja juga. Kalau pang merasa hebat, merasa mulia pada anak, kada boleh juga. Benar kayak apa hati kita nih? Hati kita ini disuruh tawadu. Nang kayak apa caranya? Siapapun yang kita pandang, siapapun yang kita lihat, siapapun yang kita tamui, dengan siapapun kita berkumpul, lebih hebat orang daripada kita, lebih mulia orang daripada kita. Nah itu jalannya lah. Nah itu jalan supaya mematiakan nafsu ammarah yang di dalam hati kita. Nah jadi bila kita nih mengaku banyak dosa, banyak kesalahan lah, nah itu insya Allah kada bakalan merasa mulia. Jika sekiranya iblis itu lah tidak sujud itu karena malas atau kelengahan saja, ya kan iblis ini kan disuruh sujud tadi, menghormat lawan Nabi Adam nya kada hakun. Jadi ujar Sidin, seandainya sekiranya nih iblis itu lah kada mau sujud karena koler aja tuh. Nah misalnya disuruh Tuhan misalnya kan iblis misalnya kan tuh hormat lawan Nabi Adam sujud, koler Tuhan nih. Nah koler aja nih, jaka ibarat kayak kita juga sembahyang koler, sembahyang koler. Nah itu masih ada apa-apa, itu berdosa aja, dosa besar. Tapi kalau sudah sembahyang, bapak sembahyang kada wajib juga. Nah itu bahaya itu. Nah itu bahaya.
Man tarakas sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Siapa meninggalkan sembahyang dalam artian sujud toh. Jadi sembahyang tuh sujud. Yang dipandang Allah tuh sujud. Nah, siapa yang meninggalkan sembahyang dalam artian sujud toh, dalam sembahyang tiap rakaat 2 kali sujud. Tidak ada rukun sembahyang yang terulang 2 kali terkecuali sujud. Nah, sujud kita itu adalah pembuktian penghambaan kepada Allah. Oleh karena itu, bilinya orang di dunia ini kadang mau sembahyang, orang tuh takabur, orang tuh sombong. Bilinya sudah takabur, aba wastakbar, wa kana minal kafirin. Nah, itu bahaya tuh pian toh. Jadi orang nak kata sembahyang tuh bahaya, takabur. Kada mau maandak dahi ini nah, kada mau maandak menunduk tuh kada mau. Nah, jadi munnya orang-orang nang kada sembahyang tuh, munnya sadar nah kayak itu tuh lah, kada maunya kada sembahyangnya. Biar paribahasanya tuh nang wajib-wajibnya, jadi bacanya asa sembahyang. Kaduanya kada sembahyangnya. Kenapa? Sujud nih nah, yang penting benarnya penghambaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi ujar sidin apa? Sekiranya iblis itu lah tidak sujud kepada Nabi Adam karena malas atau karena kelengahan, kelalaian, ya kah? Tiadalah menjadi kafir. Maka yang mengkafirkannya itu adalah kesombongannya. Nah, ucapannya itu tadi itu nah. Ujarinya apa? Ulun sujud lawan Nabi Adam, pian ini menjadikan ulun ini daripada api, Adam itu dari tanah. Hebat ulun pada Adam. Nah, dan Adam itu taduhulu ulun ya iblis. Nah, gara-gara ucapannya, karena kesombongannya itulah firman Allah Subhanahu wa taala, aba wastakbar wa kana minal kafirin. Enggan iblis tuh kada mau ia daripada sujud, nah menghormat kepada Nabi Adam dan bersombong pula. Nah, sombong, dan adalah ia daripada orang kafir. Nauzubillah min dzalik. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah ini yang bisa kita baca lah daripada kitab ini. Alhamdulillah, nah kita bertahlil mengirimi hadiah kepada pengarang kitab ini, yaitu Al-Arif Billah Tuan Guru Haji Muhammad Sarni bin Haji Jarmani bin Haji Muhammad Siddiq Al-Alawi. Banyak ilmu-ilmu sidin yang kita baca di sini, mudah-mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya, dan mudah menjadi amal jariah sidin. Nah, kita habis kitab ini kita belajar ulun untuk membaca fikih pulang. Nah, jadi kita membaca fikih. Jadi putar-putar ini masalah adab akhlak sudah kita kan. Nah, berbulik pulang syariat kita. Bersyariat, belajar fikih, membaca parukunan besar karangan Mufti Jamaluddin, nah keturunan itu Kalampayan. Nah, belajar fikih ulang kita. Nah, mudah-mudahan dalam kita beribadah kan ilmunya sudah ada, adabnya, akhlaknya. Nah, kemudian kita membujurakan syariatnya pulang. Nah, bagamatan karena hari-hari kita nih sembahyang, ya kan? Hari-hari apa ngarannya? Babasuh bakame, babasuh apa ngarannya? Babasuh buang air besar, berwudu, ya kalau mandi, gawian kita hari-hari nih syariat. Nah, syariat yang kita gawi itu adalah gawian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita insyaallah malam Kamis kena lah kita membaca kitab parukunan besar. Nah, fikih gitu. Tapi parukunan besar itu 3 isinya juga lah. Ada fikih. Nah, kemudian kena ada tauhidnya juga, kemudian ada akhlaknya juga, tasawufnya. Jadi satu kitab itu 3 isinya. Nah, cuma yang banyak itu dijelaskan masalah fikih. Nah, kitab itu diambil daripada karangan Datuk Kalampayan, ya, yaitu kitab Sabilal Muhtadin. Nah, ulun minta halal minta ridho dunia akhirat. Hadallahu ajma'in. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم يا محمد سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الجسد وعلى قبره بالقبور اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل واجعل سبب ما قرأنا وما عملنا من أن وخير بهج المجلس المبارك هدية وصلة رحمة نازلة بركة شاملة صدقة متقبلة نقدموها وأن إلى حضر سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم ذهب الرزق إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى كل الصحابة والكرامة والتابعين وتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ذهب الرزق إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم ذهب الرزق إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المخلفين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء المفسرين وسائر الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم ذهب الرزق إلى أرواح مع مسجد بك بإحسانك إلى أرواح أوليائك الكون أجمعين ثم سبلك إلى رسالة أهل المعلى والشبيكة والبقيع وإلى أرواح والدينا وأولادنا ومشايخنا ومعلمنا وأستاذنا وأزواجنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا ولجيراننا ولجميع قرابتنا ولمن حبنا بكل مسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح العالم الحاج محمد سرني بن حجي جرماني بن حجي محمد الصديق العلابي اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم وسلم مدخل مجلة منزلهم وساكنهم يا ارحم الراحمين اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان اجعل قبورهم من حفر النيران ثم سبب إلى أرواح من ضاجهم وقاربهم من أمة المسلمين والمسلمات كافة عامة خصوصا من لا زائر ولا ذاكر له من تعلم بهم واسمعه مولانا يا رب العالمين اللهم اجعله بلا له من النار وقل له من النار واتقل له من النار وشرع له من النار وحجابا له من النار ونجاة له من النار اللهم انزل الرحمة والمعدة والشفاعة والبهجة والنور علينا وعلى أرواحهم اللهم عبدنا بمداده اللهم عبدنا بمداده اللهم عبدنا بمداده ولا حظا من الحظات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع والعليم التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.